Bukuk je busa maya ogo busa thijago hinai bini chula bono nogo phiri rohoka hingke nogo phiri roh mane pore bini ama sunrok bini busai no phai nai pedi himani phai nai pheya malai phaya naya nugya obni bagoi hingke bobo kangnani soya busai no hingke tension ongoi thangka beren kharap ongoi thangka obni bago cover ongoi thangka bini ama bono sikor bai khai tonmani rok norok mangpili nungkhana ama haiki sikor bai khai tonmani hingke tabo hingke je bono jastik rian bagoi je bini bagoi jastik rian bagoi je hona dema borok thangai malaka bini nok nukhni borok bai boma hai jastik ri mano obo ni bagoi thangai malaka hingke borok oma haike onek ongoi tongo satok pitok khaijago chularok bai hingke buri rok hanang pirang khaijago omni bagoi je oma haike ongoi tongkha hingke norok bo contact khai di hinoi bo tai saka justice rian bagoi family situation ni bagoi bini mini nala tai kiri boro tabo duibar an borok ko thamam kha tangi ke bor bagi ke thai sile emni na borok nu kya ofisa sinang phulu ge rakha khulum kaja tunna no hingke chingtini khai sok paijak chinta haran kamiwo among kha pekajala tagajala constituency ni andaro amo west district ni andaro bo khobjago hingke chingtini oro phai na phemani abong kha bini khorosa bithang ni gogna tuyei bo bahai ke bini family situation ni bagoi bini in-laws rok by torture rangi tongmani bagoi bahai ke bo mentally unstable angmani bagoi bahai ke bo year haino almost year bo mentally disabled angi thangka then amunoti chingtini oro salani phaimani ke phai to te bonu khabong ni oro kami wa kaisa kami hinge to angmari potongna nango bongoro krei chingomo rok bonu kha hingke te lama rok to no uklogo nugui mano yangte hingkai obukhupni bini mani nok oro no botabuk tongo hingke chingtini oro phaimani hingke kai bini rights ni bagui ching bahai ke advocate khaiman botabuk bini bsai bai chali tongjak nukhungo yakni samung khlayak ni chana bo borok brain si kaham ka function khayang tongo hingke kai amhai jorao bin bagui advocate khaina bagui chingtini oro salanya phaimani hingke chini lagi tongo chini advocate hoba hingke bono rongo tabu rights rongo ti kaham kai sal khnarene khulum ka jotono hingke chingtini obukhumai malai mani yagolo bono chini je legal way te bari rong ni bagai je shape tongmani je raida tongmani tabukni ni domestic violence ro tongo chini maintenance ni cases ro chung khlaima no sobrono tino chung boro bai kok salai kha baskango thangai chung baskang ni salo thangai je domestic violence te under robini je relief bo claim khaimono je relief bo mane mano abrong te chung free of cost no chini je mothani phaising te chung young tripura association ni phaising te jesuk chung mano chung abono khainai tai ang to young tripura association tongo ba ke as an advocate ang boni case so bo apte haikeno bono chubawa na free of cost bini je relief robono ranan chai tognai abon bishingo maintenance case bochon client ne borono boro baitsang salai ka te boro goshika abno tui gangke tini lukurogno ko kochar mong kha je omte hai kaisa nukhungo simia chiniti prasa samajo chinti prasa society o kabang ma bari rogamte hai problem face khai tongo hai pano bas kangwa go gai sara gya gangke rangkusha ni bagai jora o apte hekeng go ni bari rog bas kangwa phaira gyang go kabang ma jora o ni gana gini ni bor rok tam sano logi busuk manno kabang ma jora kirima ni bagai kya abono lugorogno bono ko kachar mo amte he musa phano kirina ni kre tai nini obachini ain India o je chin Bharat hawo bari rong ni bagi sanamjak beren naithok ain chingobono use khai thai chini samungo thepa thai je jago chung nangai tongo je jago norok chini bari ro torture khaijagi tongo chung nijino sakni bagi chung fight ma khainai sakni bagi chung fight khaina ni bagi chung kharage fight khaina ni bagi chung phaikyang ka se bui chungno chubana ni gobon lukurong no ko kachar mong omte he kaba ma incident tong han ke nor chung bai kerengri mano tayo bono kare bachung tini oro je bukhuk sakha je oro chung anganwadi ro bor kare je jago nin charai ro no borong ni je basic nutrition ni bagai je facilities ro borno rejangnai nutrition provide khaina ni mongsa sheparo kare lama ro bachaya
whereas abo chini yang West District Agartala by asa chalyakho abo man asa chalthaya o jago something condition ke chini obono government ni thaniu bo obo ko kacharmo je opte hai area ro oboro naina ni unthung both ni ADC government and state government ni thaniu hambai